မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ The Navigator Computer Basics Class ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုပါရစေကျွန်တော်တို့ရှေ့သင်ခန်းစာမှာ hardware နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေလေ့လာခဲ့ပြီးပြီပေါ့နော်ဒီသင်ခန်းစာမှာတော့ကျွန်တော်တို့ software နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေဆက်လေ့လာသွားမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ software တွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီယနေ့ခေတ်မှာဆိုရင်ပေါ့နယ်ပယ်အစုံကဏ္ဍအစုံမှာအသုံးပြုနေကြတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ software တွေကိုမျိုးစားခွဲကြည့်မယ်ဆိုရင် system software နဲ့ application software ဆိုပြီးဒါနှစ်မျိုးရှိတယ်ပေါ့နော် system software ဆိုတာကကျွန်တော်တို့ဒီအသုံးပြုနေတဲ့ operating system တွေလို့ software program ကြီးတွေဖြစ်ပါတယ်เนาะဒီ system software တွေကဘာအတွက်ရေးသားထားရလဲဆိုတော့ computer မှာတက်ဆင်ထားတဲ့ hardware တွေနဲ့တခြားသောပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အသုံးပြုနေတဲ့ application software တွေကိုကောင်းကောင်းထိန်းချုပ်နိုင်ဖို့ဒါရေးသားထားရတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ application software တွေကိုတွားပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်လေဒါကျွန်တော်တို့ ਨੇ မစိမ်းဘူးပေါ့နော်ဒီဖုန်းမှာဆိုရင်လေကျွန်တော်နှိပ်စက်တူကသုံးနေတဲ့ Facebook တို့ TikTok တို့နော် Twitter တို့ Instagram တို့စသဖြင့် YouTube တို့ဒါတွေအပြင်ကမှဒီ computer မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့သုံးနေတဲ့ Microsoft Word တို့ PowerPoint တို့ PDF file တို့နော် Zoom တို့စသဖြင့်ပေါ့ဒီ application software ဆိုတာလည်းဒါကျွန်တော်တို့သိပြီးသား software တွေပဲဒါပေမဲ့ application software တွေဟာသူတစ်ခုတည်းနဲ့ဟို run လို့မရဘူးပေါ့နော်ဒီ system software တွေပေါ်မှာပဲမိခိုပြီးတော့သူကလှုပ်ဆောင်ပေးနေရတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ system software တွေရှိမှသာလိမ့်မယ် application software တွေကအလုပ်လုပ်နိုင်မှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့တကယ်တော့ system software ပဲဖြစ်ဖြစ် application software ပဲဖြစ်ဖြစ်ပါဒါတွေက software တွေပါပဲဒီ software တွေကိုခိုင်းစေဖို့လှုပ်ဆောင်နိုင်ဖို့ဆိုတာလည်းကျွန်တော်တို့ computer တွေကိုနားလည်အောင်เนาะခိုင်းစေနိုင်အောင်လို့program တွေရေးသားထားရတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ computer နားလည်တဲ့ဘာသာရပ်ဆိုတာကျွန်တော်ရှေ့မှာပြောခဲ့တယ်လို့ပေါ့ဒီလိုမျိုး10လို့ binary number စနစ်တွေနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတဲ့ဒီဘာသာရပ်เนาะအမျိုးအစားတွေဖြစ်ပြီးတော့ဒီလူနာလဲတဲ့ဘာသာရပ်နဲ့နှိုင်းယှဉ်ပြီးတော့ဗောနော်နှစ်ခုဒီအတူအလုပ်လုပ်ဖို့ပေါ့ဒီလူနာလဲတဲ့ဘာသာရပ်နဲ့ဒီကွန်ပျူတာနားလဲတဲ့ဘာသာရပ်ကိုဘာသာပြန်ပြီးတော့ဂျားထဲမှာလှုပ်ဆောင်နိုင်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကဒီဘာသာရပ် language တွေဗောနော်ဖန်တီးရတယ်ဒီလို language တွေဖန်တီးပြီးမှသာလျှင်ပဲလူနာလဲတဲ့ပုံစံနဲ့ကွန်ပျူတာကိုပြန်လဲခိုင်းစေရမှာဖြစ်တယ်ဗောနော်ဆိုတော့ဒီဂျားထဲမှာပေါ့နော်လူနားလေတဲ့ဘာသာရေးနဲ့ကွန်ပျူတာနားလေတဲ့ဘာသာရေးရဲ့ဂျားထဲမှာကျွန်တော်တို့ချိတ်ဆက်ပေးရတဲ့နော်ဘာသာစကားတွေပေါ့ဒီဘာသာစကားတွေကို programming language လို့ခေါ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီ programming language တွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က program တွေရေးသားရပါတယ်အဲ့တော့မှသာလျှင်ပဲဒီ software တွေကကွန်ပျူတာကိုခိုင်းစေတယ်အဲ့တော့မှအလုပ်လုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒါလေးသိရမယ်ဆိုတော့ programming language တွေကအရေးကြီးလာပါတယ်programming language တွေဆိုလို့ရှိရင်လေဒီ whole web ခေတ်မှာကွန်ပျူတာစပေါ်ကစားခေတ်ကထက်ဆိုင်ရင်အခုယနေ့ခေတ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း programming language ပေါင်းများစွာပေါ့နော်ဒါပေါ်ထွက်နေပြီဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကဏ္ဍအစုံပေါ့ဗျာကိုသွားမဲ့လမ်းကြောင်းပေါ်မူတည်ပြီးတော့ programming language တွေကလည်းအမျိုးမျိုးဖြစ်နေပြီပေါ့ဆိုတော့ဒီ programming language တွေထွန်းကားလာတာနဲ့အမျှ IT ပညာရက်ကလည်းထွန်းကားလာတယ်เนาะအဲ့လိုမျိုးထွန်းကားလာတာနဲ့ဒီအလောက်ကိုင်အခွင့်အလမ်းတွေနဲ့ဝင်ငွေတွေကလည်းဒီ IT နည်းပညာပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ဝင်ငွေတွေကောင်းလာကြတယ်ပေါ့နော်ဒီတော့ IT ပညာရက်တွေကိုပုံမစိတ်ဝင်စားလာတယ်ပုံမလေ့လာကြတယ်ပေါ့ဆိုတော့ဒီထက်အနေမှာကျွန်တော်ရှေ့မှာပြောခဲ့တဲ့ဒီ system software တွေအကြောင်းပြန်ပြောရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့နေ့စတူကသုံးနေတဲ့ဒီ computer မှာထည့်သွင်းထားတဲ့ system software တွေရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ operating system software တွေပါဆိုတော့ဒီ operating system software တွေမှာဆိုရင်လူသုံးများတဲ့ software တွေဖြစ်တဲ့ Windows operating system Mac operating system ကျွန်တော် Linux operating system ပေါ့နော်ဒီအကြောင်းအရာတွေဆက်လေ့လာသွားမယ်ဆိုတော့ဒီထဲမှာတော့ computer အများစုမှာသုံးကြတာတော့ဒါ Windows operating system ကိုသုံးတာပေါ့နော် Windows ဆိုတာလည်းဒါအားလုံးနဲ့ရင်းနှီးပြီးသားဖြစ်နေတာပေါ့ဆိုတော့ Windows operating system နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ version တွေကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် Windows XP Windows XP ရဲ့ရှေ့မှာလည်းထွက်ထားတာရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လူသုံးများတဲ့နာမည်ကြီးတယ်ဆိုရင်ဒါ Windows XP ပြီးရင် Windows 7ပေါ့နော် Windows 7မထွက်ခင်မှာတော့ Windows Vista တော့ထွက်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ Windows 7ပို့ပြီးလူသုံးများတယ်နောက်8.1ဒါတွေတော့တိတ်မသုံးကြဘူးဗျာနော် Windows 10လောက်မှာပြန်ပြီးတော့လူသုံးများတယ်ကြိုက်ကြတယ်ပေါ့နော်ခုကတော့လက်ရှိကတော့ Windows 11ဆိုပြီးတော့ဒါ operating system အမျိုးမျိုးပေါ့ version အမျိုးမျိုးဒီ Windows နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါရှိတယ်ဆိုတာဒါမိတ်ဆွေတို့သိရမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တွားကြည့်ကြတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာပေါ့နော်ဒီ Google ကနေမှတစ်ဆင့် Wikipedia ကနေရှာထားတယ်ပေါ့ဆိုတော့ Microsoft ရဲ့ဒီထုတ်လုပ်ထားတဲ့ Windows version တွေကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီမှာလာကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီ Windows 1.01 1.02 ဆိုပြီးသူဒီ release လုပ်ခဲ့တဲ့ခုနှစ်တွေနဲ့အဆင့်ဆင့်ပေါ့နော်ဒီနေရာမှာ Windows အများကြီးပေါ့နော်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့အများကြီးပဲရှိတယ်ဒါပေမဲ့တချို့တွေကလည်းဒီတိတ်မသုံးကြတော့ဘူးပေါ့နော် Windows XP ဆိုရင်လည်းဒါတိတ်မသုံးကြတော့ဘူး Vista 7 Windows 8
နော်စသဖြင့် Windows 10 version မျိုးတွေနဲ့နောက်ဆုံး Windows 11ကတော့ခုလက်ရှိ2023ဒီအထိပေါ့နော်ဒါထွက်ထားတဲ့ version တွေကိုဒီမှာဝင်ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ Windows ဒီ operating system နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တည်တဲ့ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေဒါထည့်ပြောသွားတာပါနောက်တစ်ခုတည်တဲ့တာကတော့ဒီ Windows ပြီးရင်လူသုံးများတဲ့ဒီ operating system နှစ်ခုပေါ့နော်ဒါကတော့ Mac OS ရယ် Linux ရယ်ပေါ့ဆိုတော့ Mac OS နဲ့တွားကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီWindows က10 11 12 13 14ဆိုပြီးရှိတယ်ဒါပေမဲ့ तू ကကြတော့ဒီသူ့ရဲ့ version မှာနာမည်လေးတွေပေးတယ်ပေါ့နော်သူက version တစ်ခုထွက်ပြီးသွားရင်သူ့ရဲ့နောက်မှာဒီကြားပုံစံလေးတွေ Jaguar တို့ Puma တို့เนาะအများကြီးပဲဗျ Tiger တို့ Leopard တို့စသဖြင့်ပေါ့ तू ကလည်း version အမျိုးမျိုးနဲ့နာမည်အမျိုးမျိုးနဲ့ထွက်ထားတာကျွန်တော်တို့သိရမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကကြတော့ဒီ Mac OS နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သိတဲ့နာတချို့ပြောပြသွားတာပါနောက်ပြီးတော့ဒီနောက်ထပ် operating system တခုရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီကောင်ကတော့ Linux ပါဆိုတော့ Linux ကကြတော့ဒီဟိုပါပေါ့ तू ကလည်း operating system သူကနေမှထပ်ခွဲထားတယ်အကွဲတွေအများကြီးရှိသေးတယ်ဗျเนาะဒီကောက်မှာလည်းအများကြီးရှိတယ်ဆိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် Ubuntu Kubuntu Lubuntu အများကြီးပဲပေါ့เนาะသူကွဲသွားတာတွေအများကြီးပဲအဲ့ထဲမှာတော့ဒါလူသုံးများတဲ့ဒီဟိုပါပေါ့ Linux ရဲ့ operating system တခုဆိုလို့ရှိရင်ဒါ Ubuntu ပေါ့เนาะတချို့ကတော့ Ubuntu တို့မျိုးစုံဖတ်ကြတယ်ဆိုတော့ဒီ version ကိုဒီ Windows ကိုသုံး sorry ဒီ OS ကိုပေါ့နော်သုံးတယ်ပေါ့ Ubuntu ကိုသုံးတာများတယ်ပေါ့ဆိုတော့ तू ကကြတော့ဟို open source operating system ဖြစ်ပြီးတော့open source ရဲ့အားသာချက်ကကြတော့ကျွန်တော်တခြားဒီ Windows ကထုတ်တဲ့ operating system တွေ Mac ကထုတ်တဲ့ operating system တွေနဲ့မတူတာကြတော့ तू က free ရတယ်ပေါ့နော် free ရရှိနိုင်တယ်ပြီးတော့တခြားအားသာချက်တွေလည်းရှိတယ်ဗျကောင်းတာလေးတွေလည်းရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီတော့ Linux လည်းသုံးကြပါတယ်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာကျွန်တော် operating system နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မိတ်ဆွေတို့ဒီအလွယ်မှတ်ထားမှာက Windows ရှိတယ် Mac ရှိတယ် Linux ရှိတယ်ပေါ့နော်တကယ်လို့ကိုကတခြား operating system တွေမသုံးဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ computer ပေါ်မှာဒီ virtual box လေးပေါ်မှာတင်ပြီးတော့သုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်စမ်းသုံးကြည့်လို့ရတယ်ဘယ်လိုရှိလဲเนาะအဲ့လိုမျိုးလေးတွေသိတဲ့နာလေးတွေဒါတခါတည်းရှင်းပြသွားတာပေါ့နော်ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီနေရာမှာဗီဒီယိုလေးဆက်ကြည့်သွားမယ်ပေါ့နော် Did you know that you and your computer speak different languages? It doesn't speak Spanish, or Swedish, or Chinese. It speaks in ones and zeros. You can't communicate directly with your computer, but that's where your operating system comes in. The operating system, or OS, is the program that lets you interact with your computer. Together, the operating system and computer hardware form a complete system that determines what your computer can do. There are many different operating systems. Two of the most common ones are Microsoft Windows and Mac OS. Windows comes preloaded on most personal computers, while Mac OS runs on all new Macs. Operating systems aren't just for desktop and laptop computers. Mobile devices run mobile operating systems, like Apple iOS or Google Android, which are designed for interactions with smaller touchscreens. Before downloading a new program or application, be aware that it may not be available for your operating system. Some applications work on all devices, while others only work on certain ones. So get to know your operating system to see how it works and what it can do. GCF Global, creating opportunities for a better life. If you're just getting started with Windows, learning how to navigate the desktop is a great way to start. Let's take a look at the desktop, which is the screen you see here. It includes a desktop background, also known as your wallpaper, and the taskbar at the bottom of the screen. The taskbar is where you'll find shortcuts to some of the applications on your computer, as well as the Start button. You can click the Start button to open the Start menu. Here you can see a list of applications. You can click an application to open it. You can also find shortcuts to your settings, documents, and more. The taskbar is also where you'll find the File Explorer. It allows you to view and open files and folders. For now, I'm going to close the window by clicking the X. Let's check out more features on the desktop. The desktop is the main workspace for your computer. To open a program, file, or folder, just double-click the icon.
Each time you open something, it will appear in a new window. You have the ability to move windows by clicking and dragging the top of the window. When you're done, just release the mouse. If you have more than one window open at a time, you can quickly switch between them by clicking the one you want. Or you can click the icon for it on the taskbar. You can also maximize it so it fills the entire screen. Just click the square near the top right corner. Click it again to return the window to its original size. When you're finished, closing the windows is easy. Just click the X. If you want to quickly search the files, settings, or applications on your computer, you can use the search feature. Just click the search bar and start typing, and it will show a list of results. Now you know the basics of getting around the Windows desktop. GCF Global, creating opportunities for a better life. If you're just getting started with macOS, learning how to navigate the interface is a great place to start. First, we're going to take a look at the desktop, which is the screen you see here. It includes a desktop background, also known as your wallpaper, the menu bar at the top, and the dock at the bottom. The dock is where you'll find shortcuts to some of the folders and applications on your computer. For example, Safari, Calendar, and Finder. To open any of the items on your dock, just click the icon. There are actually several different ways to navigate to files, folders, and apps in macOS. The Finder feature is one of them. We'll talk more about how to use the Finder later, though. For now, I'm going to close the window by clicking the red button in the upper left corner. Let's check out Launchpad instead. As you can see, Launchpad gives you access to all of your applications at once, making it easier to find and access the programs on your computer. To open a program, click the one you want. Exiting applications is just as easy. In the upper left corner, click the name of the app. Then choose Quit from the menu. Also on the menu bar is the Apple icon. This gives you access to your system preferences, recent files, folders, apps, and much more. You'll also use the Apple icon whenever you want to restart or shut down your computer. On the right side of the menu bar, you'll find an icon that looks like a magnifying glass. This opens a feature called Spotlight. It's a quick way to search for anything on your computer, from files and applications to calendar events. You can even do web searches. Just type what you're looking for, and you'll get a list of search results. The last icon on the menu bar opens the Notifications Center. Here you can keep track of the alerts you receive for different applications, including events on your calendar, reminders, and more. The Notification Center can be customized to show as few or as many alerts as you want. The desktop is one more place that you can store files, folders, and even shortcuts for easy access. This time, however, to open an item, you'll need to double-click your mouse. Some apps have a full screen mode that you can activate by clicking the green circle. This causes the window to expand, so you can focus on the application without any distractions. To return to normal view, press Ctrl-Command-F on your keyboard. Not all apps support this feature, but it's available in several of the apps that come pre-installed on your computer. Finally, let's talk about using your mouse in macOS, specifically a feature called natural scrolling. You can learn more about how it works by going to System Preferences, then choosing Mouse or Trackpad, depending on what you have. In this case, we'll choose Mouse. As you can see from the demo, natural scrolling is the reverse of traditional scrolling. It's almost like you're pushing the content up and down on the page. This may seem awkward at first, but it's how many touchscreen devices work. Natural scrolling is the default setting, but you can always disable it by checking the box here. We recommend trying it both ways to see which one you prefer. While you're in this window, you can also take a look at multi-touch gestures. For example, here's one that lets you go back and forth between pages using a simple swipe. macOS supports many different types of gestures, including pinches, taps, double taps, depending on what your mouse or trackpad is capable of. Each gesture performs a specific task. To learn more, you may want to visit this resource again
once you become more familiar with macOS. Now that you know your way around the desktop, we invite you to explore its features more so you can get the most out of your macOS experience. GCF Global, creating opportunities for a better life. အဲ့တော့ဒီဗီဒီယိုနဲ့သင်ခန်းစာလေးကတော့ကျွန်တော် GCF Global ကနေဖွင့်ပြဗီဒီယိုလေးကိုဖွင့်ပြပြီးတော့သင်ပေးတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျေးဇူးတင်ပါတယ် GCF Global ကိုလည်းအဲ့တော့မိတ်ဆွေတို့ like လုပ်ကြည့်ပါเนาะဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နားမလည်တာနဲ့မရှင်းတာရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရဲ့ Messenger Viber Telegram မှာမေးလို့ရပါတယ်အခုလိုဗီဒီယိုကြည့်ရှုပေးတဲ့အတွက်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ